Stephen Hre Kio ka si, Indianapolis ka um. Kawlram kong hi voi tampi kan chim cang, kan nolh ṭhan lengmang lai. Tuzan zong ah nolh ṭhan ding ah kan i tim. Nan theih bantukin Kawlram ah Karen hna caah cun ralkap an dohnak hi kum 70 si cang. A dang Kachin le Lai ti pawl cu kum 60 hrawng kan doh cang. Kan doh nain kan tei lo. Zeicahtiah cozah an si, hriamnam a ṭha, ralkap tampi an nei, kan tei lo. Sihmanhsehlaw tutum Min Aung Hlaing nih ana a ting tikah cun phundang a si. A hlan bantuk si lo. Luthuh mipi hrimhrim kha an thin a hung tuk cang. Cun an thin a hung lawng si lo, an celh ti lo, za seh an ti. Le cucaah cun Kawlram pumpuluk ah pei National Defense Force timi a um i khua nganpi paoh ah Laitlang hna cun CDF kan ti kha Chinland Defense Force kha bantuk kha Kawlram pumpuluk ah 200 leng a um cang. An umnak ka cio ah khua cio ah Kawlram khan rak doh. Atu ah hin ralkap tampi an thi. Cun ralkap in a lemi an tampi. Cun ralkap nih a thli tein mipi kha ralkap kan tuahmi a hmaan lo ti biatak tein bia an chim pah cang. Le ralkap nih ana can thlah lo. Avei civilian nainganzi tama hna thonghra leng thong an thlak hna. 2300 400 hrawng civilian an thah hna. Inn thong tampi an khangh. Biakinn tampi an khangh. Pastor zong an thah hna. Kawlram chungah atu bantukin a mui a chiami an tuah bal lo. An tuah taktak tutum cu. Zeicah tiah cun kan tuah lo ahcun kan sung lai ti an i fiang. Luthu nih mipi nih kan duh lonak hi nidang nakin a zual. Cun mipi zong an thin ve an celh ti lo. An thazaang an chuah, an paisa an chuah. NUG pawl an tinak ah tu tiang cozah kan dohnak hi ramchung minung paisa nih an kan bawmh caah kan doh khawh hna an ti. Le cucah cu bantukin Kawlram chungmi nih ralkap cozah an doh, an tlaih, an tei ding in an zuam lengmang lio ah a dang pakhat a rami cu a si ti ahcun khuaruahhar America ṭhiamṭhiam. America nih a ti ahcun thil ca a dang ṭheo ko. America nih a timi cu vei Burma Act timi an tuah. An thawknak hi kum hnih hrawng si cang. Le kum khatnak cu an i an i el lengmang i a kum hnihnak tukum 2022 ahcun Senate hna nih cun Democrat hna nih an pass cang. House zong nih an pass cang. Atu a tangmi cu Senate Republican pawl an tang. Mah kha kha kan min kan pek, ca kan tial, email zong kan kuat, biatak ten kan ṭan kha biapi ngaite. Mah khan nih khan zeidah ti Obama Act timi an pass khawh si ahcun zeidah tuah lai ti ahcun America cozah nih Kawlram ah million tampi bawmhnak kan pek lai. Misifak mihar vei refugee vei thingtang le lungtang lak a rolmi hna ca zongah tangka tampi a ra lai. Pakhat. Pahnihnak ah ralkap cozah khi paisa an hmuhmi khi khuazei dah paisa an hmuh, zeitindah kan phih khawh lai ti biatak tein an ṭang lai. Pathum, hriamnam Russia zong a siah khuazei zong siseh la aho nih dah hriamnam an pek timi kha hriamnam aho dah tuahtu an si ti kha kawl lai i phih khawh chung an aa zuam lai. Pali, Kawlram ah democracy ṭha tein chuak ṭhan ding in a ṭuan lai i federal democracy um ṭhan ding in a tuah ṭhan lai. Panga, mah khati ti tikah khan Kawlram ah Karen siseh, Kachin siseh, Sian siseh, cun Laimi siseh, Arakan siseh, kanmah le kan umnak ka cio ah a herh ning in paisa lei in democracy lei in an kan bawmh lai i biaknak lei zongah luatnak a hmu ding kan si. Mah khakha America cozah nih an tuah khawh deuh rih lonak cu Congress nih Parliament nih Hlutdaw nih an pass rih lo caah a si. Mah cu pass ding kha kan nih kan rian cu si. Mah kha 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 bantuk Kawl cozah an piuh khawhnak hnga, bawmhnak tampi a luh khawhnak hnga, biaknak lei zong luat tein kan ti khawhnak kan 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 biak khawhnak hnga, democracy zong a um khawhnak hnga, hriamnam zong lut lo ding in an khamnak hnga, ralkap sipuazi vialte ka hrawk ding in an tumnak hnga kha na tuah khawhmi ka tuah khawhmi a um lo nain na tuah khawhmi cu na min thut si. Le cucaah cun na min te tal cu thu ve ko tiah kan in sawm hna hi si. Mah kha min thut kha kum 18 na si, American citizen na si ahcun na min na thut khawh, na tial khawh, senator sin na kuat khawh. Vei tampi Laimi cu senator sinah ka, ka min ka kuat ahcun Kawlram cozah nih an theih sual lai ti hna nan phang theo. An kuat naisai lai lo. Na min kha senator zung ah a um ko lai. Mah khakha midang hohmanh a pe hna lai lo. Nangmah le senator karlawng ah a theitu an si. Kawlram phan lai lo, te chia amah khan. Phan ding zeihmanh um lo. Cun mah hi kan timi hi min thu ti kan hnu le kan thut cang ko ṭung nan ti lai. Kan hnu le kan thutmi kha Bama Act timi si a vei Senator Republican lei nih an thoh khan lo caah a thi lai. Atu November thla in cun a thi lai. A nung laimi cet a si tiah cun National Defense Authorization Act ti si kaw Kawlram vei America nih ralkap le hriamnam ralkap lei nih an hman hnga ding paisa kha budget cung an suai tu tukum dih hlan ah an pass a hau. Mah cu National Defense Authorization Act timi an pass hnga ding mi lak cun Burma Act zong khan telh chih ve lai tu hi. Telh ding in a suan tu nih New York i Representative Meeks nih a suat tu nih House of Representative nih cun an pass cang. Senate ah tang. Senate ah hin kanmah US Senator Yang zong i ve Indianapolis ah kan tong i ka rak ruah ko lai, ka rak ṭang ve lai tiah kan ti. Atu ṭum hi cu an pass lai ti kan ruah. Kan hna ngam, kan lung a tho, ruahchannak kan ngei. Sihmanhsehlaw na min te thal cu rak thu ve ding ti hi biapi. Kan min kan thut cio ahcun zeidah cang ti ahcun kan senator sinah minung vei amah amah area chungah minung 5000 hna nih kan min kan kuat ahcun 10,000 hna nih kan min kan kuat ahcun keimah area chung minung nih vote a ngeimi hna nih hi vialte nih hin an ka duhmi ka tuah hau ti a tuah hrimhrim ko lai. Mah kan dihlak te kan ṭan kha hau. Nangmah pakhat lawng nih si lai lo. Kei zong ka ṭang ve lai. Midang zong an ṭang cio lai. Me hi pakhat pahnih tein vei hi MP hna an sung kho dah kaw. Cucaah cun nangmah me pakhat te zong a biapi. Khati kan ti cio a si ahcun kan senator nih a kan tuahpiak hrimhrim lai ti kha ruahchannak kan ngei. Cucaah cun vei Van Lian nih maw midang nih maw zeitin nan nan min nan thut lai ti kha nan kan chimh te lai a fawi te. Nan von ti lai i minute pakhat pahnih nan dih ko lai. Kawlram luatnak ding caah khate tal kha cu rak tuah ti kan in sawmmi hna a si. Khate tal kha cu rak tuah. Nikhat chung rianṭuan kan in fial lo. Na lahkhah cung thongkhat thawh kan in ti lo, zakhat zong thawh kan in ti tu zan ahin kan timi cu na min te ṭial minute pahnih na rau lai. Mah khan nih khan thil tampi a tuah khawh hnga ding si. Ka chimmi vialte kha Kawlram ah American cozah nih zeidah an tuah lai timi ka chimmi vialte kha na min na thut ruangah khan a cang kho ngaimi si. Le cucaah cun a rak theimi vialte rak ṭang cio u. Khrihfa upa sa zong pastor zong rak ṭang cio u. Mah hihi Burma Bill vei National vei Defense Authorization Act chungah Burma Bill a luh khawh an pass si ahcun cu nak ṭha deuh Kawlram ca a um lo. Hi nak ṭha deuh kan hmu rih lo. A ṭha bik si mah hihi. A ṭha bik si ca a ṭhami thil cu rak tuah cio ko u ti hi kan in sawmmi hna a si. Na ti khawhmi si, a fawite, Kawlram ca ṭha tuk, kum 60 an kan nehsawh cangmi a vei a dong hnga ding khi si. Mah cuti kan ti lo a si ahcun nizan ti ni Kachin ram i um bantukin ve cozah nih Kawl cozah nih an kan tuah peng ko lai. An kan tuah peng ko lai. Kan thlak hna lo ahcun an kan tuah peng ko lai. Min Mindat hna i nutar nu pakhat bia kha ka chim cang nolh ṭhan ning law. Pei Mindat nu in zei ti dah tiah ralkap nih an kan ti ning hi a fak tuk. Vawleicung mi vialte va chim hna u. Ralkap nih kan kho le kan kheng chungah an zun an ek an thawh. Kan facang ik chungah datsi an toih, diesel an toih. Kan vok le kan caw an kah that, an ei fawn ṭung lo. An kan serhsat ning hi a fak tuk. Vawleicung mi paoh rak chiam hna u tiah aa ṭah sek. Mah khakha atu cozah, American cozah bawmhnak in Kawl cozah a piuh lo ahcun khati peng kan si ko lai. Cucaah cun Laimi an kan serhsat bantukin Kachin an serhsat hna bantukin a kal peng ding kha za seh kan ti caan a si. Atu hi now is the right time kan ti caan ah a caan cu na ti khawh ka ti khawh mi si. Rak ṭang cio u. Aho paoh rak rak cio u. American citizen paoh nih rak nan min rak thu cio u. Mah khakha kan in fial mi hna kan in sawm mi hna zaangfah tein rak tuah u tiah kan in nawl mi hna si.